Hallelujah. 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 Kaya na hambay. Teba hambay meron. Sini takok orimin no bay maker mani kay ani bhai mandai ni ani para ani para ke mandai ang pura address sajina ani para ke mandai ekdom badal gana hono studium gana ho kebo gana ke sajina hai kai ani bong kai Moni Kumar Dev Burma ani lok somo phaiya ani sadala phaiya ani sajid bokai tini porikha bor khut tumna mo tum suka tuh Maria bini warga bikin mon foto pori tuh pun tuh Maria katanya hambai dai teki saya baina hambai mah rupu jana doano asik kai saka neng takut orang ini bai kok selai di ini zetong mani ini berkau ze hamil tong mani ze rup tong mani neng selai hamai ini buana ekdom confident kai saka neng tabung bisa phone kai ini buana phone number kai kya ang sari dong kai na bini kok bayang takut orang bini phone kai kya ang suri jaka ani logi semua full suri jaka tai ani beba family tong ani bang suri jaka जों आफुर जों kai aste sai jama kai ni fikya tai haina hai jara limani bagai takut orang bini hambai maru ang sanai sokene sanai bisi kalau gila ang pula wa tong mani 2000 kali ni semina sini family wa lai kai जों jala kalai family hamia bai ang horo tukang ke sak serik ngai berkata ke yakung ke kiru bai ke kiru tahu kaya afro kai tani kok kaham ke mansu ya bang aku gor binin kok umai ya bang afro kai tani semi suru haleluya subrai bible no kebagai tu hopong sisakai kiru hanya hai bible no kebagai tu ang bisi mona ang onek bosot tangka tahu gor binin manai ang bini kok thai be suru ang bini je kok thai no khnawui ani bukhawa sukka kerakan kha ang surika tabuk aborok beba naste kai hasal ngai thangka ang tabuk srai kukaham aku gor binan bisintui kai tharana hamari pheman bisintui tai ang suro sini bagai sobrai bisu thekya kroso tai bo bini thri sarsa jaka bo bujaka tokjaka lasini jaka bo sini bagai beba bujukha tai ang suro bini bagai sobrai bisu ni bahan sakak dama bai ang bebak hanya hamka sini family bebak hanya hamka tai ni thik kathar samsa jama bai jeng katharan kha tai suro nang kering ya se bang ganang kha tai suro Jesus se sobrai hanai bukha bai photo khaike ani sorry buku bai nang go sikai pia kai thor bono kathani ma thangi ti saka ne bukha bai photo khaike hani Bible sejak toma kai abuna moi to kai suru tai kise suru ang Bible ni kop John semani kop ma kaham 8 ni 12 jisu tai bisa hai ni to ang na sungsani pohor ano ro thai borok mana ko mahmia phia thanani pohor mana ang jokon kiwo ang jokon bai ki berkha durbolongo oi gingo akok thani ang poru akok thani poru suru masu tabuk kai tai aborok bakok lobena kono sang khanawai bini Facebook tui ba WhatsApp tui yang daily khanawa abo khanama bising tre aste tabuk sang ang sen sungai dong